Tapi sebelum berangkat, gue mau nanya dulu nih dia sama lu. Ongkosnya udah lo siapin belum? Ulu beh tenang, kalau masalah ongkos mah si Tisna sudah ngasih cukup buat ongkos bolak-balik. Nah, alamatnya bagaimana? Apalagi alamat beh, sudah lengkap sama ganggangnya. Ya udah, kalau begitu, Rod, deh, kita berangkat. Let's Tunggu go. dulu, Im. Apalagi lu? Gua pakai sendal sama tutup pintu. Iya, Ki. Kemana? Robek 10 berapa? Biasa, 10.000 aja. Ayo. Berangkat. Mbak Surti. Gado-gado ya, satu bungkus. Seperti biasa, pedas. Oke, Mbak. Mbak Surti. Shh. Kau tahu tidak? Bang Ojak diusir sama emak dari rumah emak. Tadinya Bang Ojak bawa tas gede, sekarang ditaruh di warung Pak Haji Sodik. Astagfirullahaladzim. Masa sih? Tak ada masa-masa, ini sudah pasti, Mbak. Nah, memangnya Bang Ojak itu kalau bawa tas gede mau kemana? Kalau tak diusir sama emak. Masya Allah. Sur, siapa yang diusir dari rumah emak? Bang Ojak, Be. Kagak mungkin. Gua tahu si Mae. Dia kagak bakalan usir si Ojak dari rumahnya. Ya sudahlah kalau Bapi tak percaya. Sur, gue pergi dulu ke Rawamangun sama Pak Odi, nengokin saudaranya yang sakit. Oke, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Udin, ada apa Bang Udin? Ada perlu? Ada perlu sama saya? Iya. Ada perlu apa? Mbak Ratna mau. Mau apa Bang Udin? Saya mau motong rok nyak saya. Oh, kirain apaan? Bisa kagak? Bisa, tapi ngerjainnya baru besok Bang Udin. Selesainya baru besok sore. Gimana? Boleh. Kagak apa-apa. Ongkosnya berapa? Cuma dipotong doang kan? Kagak. Terus diapain lagi? Tadi katanya cuma dipotong doang. Maksud saya, habis potong, jahit lagi. Bang Udin bercanda. Nih, si Naim lama amat mandinya. Sampai ganteng gua hilang. Lu sabar atuh Ji, mungkin dia si Babe lagi di jalan. Assalamualaikum. Salam. Salam. Tuh, apa saya bilang? Weh. Hei, gimana? Udah siap kita berangkat? Ya iyalah, kan kita tinggal nungguin lu doang. Iya. Tapi sebelum berangkat, gue mau nanya dulu nih dia sama lu. Ongkosnya udah lo siapin belum? Ulu Beh, tenang kalau masalah ongkos mah si Tisna sudah ngasih cukup buat ongkos bolak-balik. Nah, alamatnya bagaimana? Apalagi alamat, Beh. Sudah lengkap sama gang-gangnya. Ya udah, kalau begitu, Rod, nih kita berangkat. Let's Tunggu go. dulu, Im. Apalagi lu? Gua pakai sendal sama tutup pintu. Iya, Ki. Ojek, Bang. Ayo, sama saya aja. Sendirian dah. Helm. Kata si Pur, tadi kamu bawa tas gede, bener Jak? Iya. Kenapa Jak? Gua diusir Tis sama emak. Masya Allah, kamu kenapa Jak sampai diusir sama emak? Emak tega banget sama kamu Jak. Emangnya kamu salah apa Jak sampai kamu diusir sama emak? Gua kagak tahu Tis. Jak, kamu mau kemana, Jak? Jak! Oh, Jak! Bener ini bisnya? Iya. Bener kan, Rod? Iya. Cepat. Ayo, Rod, naik, Rod. Pelan-pelan dong. Kanan. Ulu, Beh. Ada kelupaan. Apalagi? Saya teh belum beli buah-buahan buat dibawa ke si Atang. Masa ke rumah si Atang nggak bawa apa-apa? Ada-ada aja lu dia. Rod, turun dah. Jadi gini, lama banget, Bang. Aduh. Bang, maaf ya. Maaf. Saya nggak jadi. Maaf ya. Nggak jadi. Ayo buruan. Ayo terus. Kebetulan sekali kau datang. Ada apa ya? Aku mau nanya, apa betul Bang Ojak itu diusir sama emak? Diusir emak? Wah, saya nggak tahu Mbak Tiur. Tapi tadi pagi saya ngelihat Bang Ojak pergi dari rumah emak, bawa tas gede. Nah, itu betul kan aku bilang? Jangan-jangan gosip kalau Bang Ojak itu ngopi di rumah Mbak Ratna udah nyampe ke telinga emak. Mana aku tahu? Loh kan Mbak Tiur yang katanya ngelihat Bang Ojak itu ngopi di rumah Mbak Ratna. Piye toh? Itu emang betul Mbak Surti. Aku kan cuma cerita. Nah, kalau cerita aku tuh menyebar kemana-mana, ya bukan salah aku lah. Terus bukan tanggung jawab aku juga. Di, lu yakin kagak ada yang kelupaan lagi? Olo, Be, yakin nggak ada. Coba dah, lu inget-inget dulu. Ntar ada yang kelupaan lagi. Ya. Ah, busnya. Gue heran, kalau Mimin gak ada, Penumpang cewek sama anak-anak nggak pada muncul. Giliran ada Mimin, ada aja penumpang cewek sama anak-anak. Iye, kangen sama Mimin ya. Tis, gue bukannya kangen.